Нӕ студийы уазӕг у ӕвзонг хореограф Тедеты Ацӕмӕз, Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы рауагъдон. Ахуыр кодта Мӕскуыйы, каст фӕцис ГИТИС-ы балетмейстеры факультет. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы къухдариуӕгад кодта паддзахадон университеты ансамблӕн. Ныр та у ансамбль Сӕрмӕты аивадон къухдариуӕггӕнӕг. Ацӕмӕз архайы ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры цайдагъ кӕны ирон культурӕйыл, амоны сын ирон кафты сусӕгдзинӕдтӕ. Тыджыты Алана. Ацӕмӕз, ӕгас нӕм цу! Ӕхсызгон нын у, рӕстӕг нын кӕй ссардтай ӕмӕ нӕ алӕвӕрдмӕ кӕй ӕрбауазӕг дӕ. Цыбыртӕй ма нын радзур дӕхи тыххӕй. Мӕхи тыххӕй радзурдзӕн уый, ӕмӕ аивады кусын Фӕлварын цӕмӕй нӕ фӕсивӕд, нӕ ӕвзонг фӕсивӕд нӕ аивад зона, кафын зона, цӕмӕй ӕддӕмӕ ку ссӕуой, уӕд алыхатт дӕр нӕ гыццыл Ирыстон куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ фенын кӕной. Ӕмӕ ӕз афтӕ нымайын, ӕмӕ мӕнӕн мӕ хӕс у уый, цӕмӕй фӕсивӕд ӕмбара, куыд стыр нысаниуӕг ис нӕ ирон кафтӕн. Мӕхи тыххӕй ма хайдӕр зӕгъдзынӕн, мӕ сӕрд ӕз бастон ӕз аивадимӕ фыццаг къласӕй. Фӕдӕн скъола 2007 азы паддзахадон лицей, аивӕдты лицей. Уым равзӕрстон ӕз цыппӕрӕм къласы фӕстӕ хъуамӕ ӕвзӕрст ӕрцыдаид кӕнӕ кафыны хох, кӕнӕ нывгӕнӕны хох, кӕнӕ та зарыны хох. Ӕмӕ ӕз равзӕрстон кафыны хох. Кӕсӕлыз нӕ фӕсмон кӕнын, ныры онг дӕр шы фӕндагыл ӕрлӕудтӕн, уышы фӕндаг кӕронмӕ кӕнын. Ӕмӕ цалынмӕ мӕ тыхы дӕны, уӕдмӕ йӕ кӕронмӕ кӕнджынӕн. Мӕлдзыгаты Алинӕ. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕмбалдзинад цы у? Ӕмбалдзинад, Алинӕ, ӕз афтӕ ӕмбарын. Ӕмбалдзинад у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын рӕстӕджы дӕм чи фӕкӕса, чи дын баххуыс кӕна зын рӕстӕджы дӕр, фӕлӕ ма ӕз зын афтӕ дӕр нымайын, ӕмӕ дын дӕ саг шинел чи шин кӕны, Шинджинӕдтын коймӕ демӕ садӕймаг демӕ шин чи кӕны, сыгъдӕгзӕрдӕ ды куыд чин кӕныс, уый дӕр куыд чин кӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр у ӕмбалдзинад. Ӕмбалдзинад у алцӕмӕй дӕр исгӕ. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, дӕ сорт куыд цӕуы, уым, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы адӕймагимӕ дӕр, ӕндӕр мӕ ӕндӕр адӕмимӕ дӕр ӕмбӕлыс. Ӕмӕ дын, ӕвӕццӕгӕн, ды сӕрмӕ куыд кӕсыс, афтӕ ӕвӕццӕгӕн адӕймагӕн дӕр ис ахӕм адӕм, кӕд уыдон дӕр афтӕ зӕгъӕм, дӕ цӕстӕнгасӕй кӕсынц сӕрдмӕ дӕр. Ӕмӕ ахӕм адӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иумӕ тынг садджын вӕййын байдауынц ӕмӕ усы афтӕ ӕмбарыны, зынкъарӕн ӕмӕ усы адӕм алцыдӕр иумӕ рацӕуджысты ӕмӕ рацӕуын байдауынц. Мӕнӕн ме мбӕлттӕ сты цъус. Ӕз афтӕ нымайын, ома мӕ ӕмбӕлттӕ бирӕ нӕ вӕййынц. Рӕстӕг сӕ фенын кӕны, чи у ӕмбал, чи та у нӕу ӕмбал. Гӕни шинджинады дӕр демӕ, фӕлӕ сте зынджинады ма уа. Зынджинады демӕ шинджинады демӕ нӕй. Ӕз те афтӕ нымайын, мӕ дӕ шинджинады дӕр хъуамӕ уа демӕ, мӕ дӕ зынджинады дӕр хъуамӕ уа демӕ. Ӕви у ӕсӕг ӕмбал? Ӕз афтӕ нымайын. Хуыбиаты Владислав. Дӕ дарддӕры куысты пълӕнттӕ цӕимӕ баст сты? Владислав, дӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ ахӕм. Фарста мӕм кӕй радтай. Мӕнӕн мӕ куыст у фӕстӕмӕ дӕр та зӕгъджынӕн аивад, ӕмӕ ноджы иу хатт дӕр аивад. Кафыны хаххыл ссӕуын ӕмӕ дарддӕр дӕр ссӕуджынӕн. Мӕн фӕнды мӕнӕ шы фӕсивӕдимӕ кусын. Уыдонӕн афтӕ радтон нӕ ирон аивадмӕ сын афтӕ бауарзын кӕнон нӕ, цӕмӕй сӕхуыдтӕг дӕр афтӕ суойы ӕмӕ иннӕтӕн дӕр ӕй райдайой амонын. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕн мӕ хӕс у, куыд ахуыргӕнӕгӕн, афтӕ цӕмӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна ирон кафт. Ирон кафтмӕ куы бакӕсай, уӕд уынын кӕны ирон адӕмы сӕрд. Симд куы сисай, симды нӕ ирон кафт, ӕппӕты тыхджындӕр кафт, уӕд уым алцы дӕр ис. Куы йӕм кӕсай, куыд ныв, махӕн у нӕ симд, нӕ сӕрд. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй Сос фылдӕр нӕ ирон фӕсивӕд ирон кафт кӕнай, уыйас махмӕ уыдзӕнис хуыздӕрдзинад, ӕмбаргӕдзинад, хъомыладдзинад, хъомылдзинад уыдзӕнис кӕстӕр фӕлтӕрмӕ дӕр ӕмӕ уарзондзинад дӕр уыдзӕнис, ӕз афтӕ нымайын. Ӕмӕ мӕнӕн та мӕ хӕс у, мӕ куыст, цӕмӕй фӕсивӕд фылдӕр кафа ӕмӕ ӕвсы симды мидис сӕрдмӕ ӕмӕ сӕ зӕрдӕтӕм ссӕуа. Ӕви фӕлварӕн ӕмӕ дарддӕр фӕлварджынӕн, ӕви ис мӕнӕн мӕ фӕнд. Гергаты Альбинӕ. Дӕ уарзон ахуыргӕнӕг чи уыд? Иунӕг иу ахуыргӕнӕг нӕ уыдис. Сӕлдӕр уыдысты, фӕлӕ фылдӕр уарзтон бирӕ журын кӕм хъуыдис, ахӕм уроктӕ, афтӕ зӕгъдзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ тынг уарзын историйӕ, тынг уарзын адӕмимӕ ныхас кӕнын. Ӕмӕ иу иу адӕймаг уыдис, иу ахуыргӕнӕг, уый ерын дӕр кусы аивӕдты лицейы, Савлухты Лиана Шавловна. Афтӕ ахуыргӕнӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрддӕрджынӕй кафыны ахуыргӕнджытӕ мын чи уыдис, уыдоны алкӕй дӕр уарзын. Фӕлӕ джы ӕппӕты афтӕ фылдӕр мемӕ чи фӕкуыста, уый уыдис Доценты Геннадий Шевидович. Стыр бузныг ын журын, кӕй мын радта усы фадат, цӕмӕй ӕз аивадыл дӕр мын афтӕ нужен фылдӕр сфидар уон. Иууылдӕр ахуыргӕнджыты ӕз мӕхи скъоладзау куы уыдтӕн, уӕд уарзтон сӕ. Ӕмӕ ныр дӕр сӕ уарзын ӕмӕ сын бузныг дӕн, кӕй мӕ ӕмбарын кодтой канд сӕ ахуырдзинад нӕй, фӕлӕ мын сӕрды фӕзилӕнты дӕр мын бирӕ хӕттыты басамыдтой мӕ сын стыр бузныг. Джиоты Милана, дӕ куысты мидӕг цы зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлыс? Ӕз дын афтӕ зӕгъджынӕн ӕмӕ кафт тынг зын у. Зын у уымӕй мӕ бирӕтӕ ӕцӕгӕн ӕмбарон, мӕн афтӕ расыдтӕ, акафыдтӕ, дӕ удӕн куыд ӕнцондӕр у ӕмӕ стӕй азтӕ фӕстӕмӕ. Фӕлӕ мӕн афтӕ куы сисӕм профессионалон ӕвзагыл, зӕгъгӕ, уӕд тынг зын у, уымӕн ӕмӕ ды куы рахизай адӕмы састмӕ, уӕд уӕд хъуамӕ фенын кӕнай ахӕм кафт, кӕсытӕн адӕмӕн сӕ зӕрдӕйы баззайдзӕнис. Ӕмӕ цӕмӕй уый тыххӕн афтӕ дӕ бон суа адӕммӕ адӕммӕ рахизын, уый тыххӕн хъӕуы тынг бирӕ кусын, тынг бирӕ кусын, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй иу кафӕг адӕймагы схъомыл кӕнай, уый тыххӕн хъуамӕ бирӕ хъӕуы. Авд азы дӕ хъуамӕ райдауа ӕхсӕз авд азӕй нӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн 17 азы йӕнгты 10 аз, цӕмӕй профессионалон ӕгъдауӕй адӕмы хсӕнмӕ рахиза. Уым гӕнӕн ис мӕ сывӕллон дӕр йӕхуыдтӕг молӕй фӕнда, уымӕн мӕ тынг зын у цъусгай-цъусгай куы райдауай сывӕллонимӕ кусын. Уым кӕмдӕр фӕндгӕ дӕр ӕгӕримӕ мол кӕна, йӕ гыццыл ӕмбӕлттӕ ӕддейӕ хъазын иннӕ астӕукафын, уый дӕр бирӕ, бирӕ, бирӕ зындзинад ис уым, афтид иу зындзинадӕй нӕу, ӕмӕ Дӕм сывӕллон ӕрбацыдис мӕ уайтагъд райдыдтай кафын кӕнын. Нӕма хъуамӕ сывӕллонимӕ дӕр аныхас кӕнай. Ирын канд афтӕ дӕр вӕййын байдауы мӕ ныййарӕгы фӕндын байдауы, цӕмӕй йӕхуыдтӕг сахуыра кафын ӕмӕ йын нӕ рауайы. Ӕмӕ стӕй йӕ моны афтӕ фӕндын байдауы, цӕмӕй йӕ гыццыл сывӕллонӕн кафын зона. Ӕмӕ сывӕллон та нӕ фӕндын байдауы иуӕй хатт. Ӕмӕ тыххӕй кӕнын байдауы мӕ сывӕллон та гӕнимӕ уа фылдӕр спорты рдӕм. Ӕмӕ ӕз афтӕ нымайын, мӕ сывӕллоны йӕхи куы фӕнда, уӕд ӕнцондӕр у йемӕ кусын. Фӕлӕ афтӕ куы сисӕм, йӕ зындзинад, мӕнӕ ӕппӕты ахсджиагдӕр йӕ зындзинад у, цӕмӕй сывӕллонӕй йӕхуыдтӕг бамбара, кафт мӕнӕн срадджын ис ӕмӕ дзы ӕз срайсдзынӕн. Ӕмӕ ӕз афтӕ нымайын, мӕ йын кафт радджын ис фыццаджыдӕр дисциплинӕ, мӕн афтӕ, дисциплинӕ, йӕхицӕн. Уымӕн ӕмӕ кафтыл куы нӕ кусай, уӕд дын нӕ рауайдзӕни. Уый тыххӕн та хъӕуы фӕразындзинад ӕмӕ хъуамӕ хъуамӕ дӕхимӕ айсай. Ӕмӕ дӕхимӕ куы айсай, уӕд дын рауайдзӕнис. Хӕвы-иу ӕппӕты зындӕрдзинад, цӕмӕй йӕ бафӕразай рӕстӕг, цӕмӕй фӕразай уыцы рӕстӕг дӕр. Ӕмӕ дын ма уайа, ма уайа, фӕрӕзты куы рауайа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕты тынг мидӕгӕй адӕм адӕймаг хивӕд вӕййын байдауд, райхӕлын байдау ӕмӕ йын вӕййын байдау тынг ӕхсызгон. Кӕмӕн рауадис, ӕмӕ йӕ зындзинад фӕцъусдӕр вӕййын байдау. Бузныг. Бӕззаты Альма, дӕ царды иуыл стырдӕр ӕнтыстыл цы нымайыс? Мӕ ӕнтыст мӕнӕ мӕнӕн Ацӕмӕзӕн у, ирон аивадмӕ кӕй бахызтӕн, уый. Джергаты Георгий, царды ахӕм къахдзӕф сарӕзтай, кӕцыйӕ сӕрбӕрзонд дӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕты ахсджиагдӕр мӕ мӕ сӕр бӕрзӕндты уый тыххӕн хӕссын ӕмӕ бирӕ фӕсивӕды фӕнды мемӕ кусын. Афтӕ мӕ бон у зӕгъын. Бирӕ фӕсивӕды мӕнмӕ фӕнды ӕрбацӕуын ӕмӕ мӕнмӕ ахуыр кӕной. Уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Ирын дарддӕр та адӕм сӕхуыдтӕг ӕз афтӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ сӕхуыдтӕг ескъуыдджаг кӕнджысты Ацӕмӕз йӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссы ӕви нӕ? Козаты Руслан, зӕгъ-ма, гастролты цы бӕстӕты уыдтӕ ӕмӕ иуыл тынгдӕр дзы дӕ зӕрдӕ кӕм фӕцыди? Руслан аивад адӕймаг ӕддӕмӕ куы нӕ ссӕуа, уӕд нӕ рӕзы. Уыдтӕн бирӕ бӕстӕтӕм афтӕ дӕр нӕй гӕнӕн зӕгъӕн, газ дунейы дӕр зылдтӕн, фӕлӕ мын бантыстис. Уыдтӕн Хъримы дӕр уыдтӕн, Белоруссиямӕ дӕр ахӕццӕ дӕн, Минскмӕ дӕр ныххӕццӕ стӕм. Фӕлӕ ӕз мӕн афтӕ зӕгъджынӕн, гастролтӕ аивад адӕймагӕн куы вӕййынц, уӕд хӕуым сӕгӕй дӕр банкъары ӕмӕ бамбары йӕ нысаниуӕг аивады сӕй тыххӕн кусы. Ӕрӕджы уыдыстӕм ахӕм фестиваль ис, Гергиев Валерий Абисалович сарӕзта ахӕм фестивал. Тынг зындгонд лӕг у, иуылдӕр ӕй зоны, Гастон йӕ зоны, Мир Кавказу. Афтӕ хуыйны фестиваль ӕмӕ ӕрӕджы ӕрсыдыстӕм горӕт Майкоп, Республикӕ Адыгея. Ӕмӕ мах фенын кодтам хонгӕ ӕмӕ афтӕ хорз акафыдыстӕм нӕ ӕмӕ нӕ уым мӕнӕ сӕхи телевинад нӕ равдыста. Афтӕ хорз бакуыстам ӕмӕ нӕ уым мах ахастам, кафт дӕр ахастам, зард дӕр ахастам. Ӕмӕ ма кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, инструменталон къорд дӕр ахастам. Ӕлборты Феликсы номыл цы училище уыдис, уый номыл ацыдыстӕм министерство, аивӕдты министерство нарвыста. Тынг диссаджы ӕвдыст нӕхи ракодтам. Ихатмӕ йӕ зӕгъон, уым нӕ сӕхи телевинад равдыста. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ нын ӕвӕццӕгӕн саргъ кодтой, афтӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдыстӕм, ӕмӕ махӕн дӕр уыдис тынг ӕхсызгон. Уымӕн ӕмӕ цы фӕкуыстай, уый равдыстай ӕмӕ дын саргъ кодтой. Бирӕ рӕтты уыдыстӕм иу ныхасӕй, ӕмӕ алы хатт дӕр нӕ гыццыл Ирыстон нӕ фӕхудинаг ис. Джиоты Лина, цы кары сывӕллӕттимӕ кусыс? Лина ӕнӕфтӕзаджы нӕма бирӕ сты. 6 азӕй 12 азмӕ сывӕллӕттӕ, 12 азӕй 16. азмӕ кусын. Стӕй ма мӕм ис студенттӕ дӕр. Уыдон сӕвӕнчсты 18 азӕй 25 азмӕ. Ӕмӕ ӕз зӕгъджынӕн афтӕ дӕр нӕ, ӕмӕ Линӕмӕ семӕ куы сӕ фӕнды, уӕд семӕ у тынг ӕнцон кусын. Ӕз ӕй нӕ хицӕн кӕнын, 6 азы куыд кусыс ӕмӕ 18 азы димӕ. Уымӕн ӕмӕ дыууӕтимӕ дӕр хъӕуы кусын. Бӕлдзыгаты Аслан, чи дын бауарзын кодта кафт ӕмӕ дӕ чи сахуыр кодта? Аслан, ахӕм фарста мӕм радта, ӕмӕ йын раст куы нӕ сдзуапп кӕнон, уӕд хъуыддаг ӕвзӕр у. Фӕччӕджыдӕр мӕнӕн аивад афтӕ бауарзӕн нӕй, фӕлӕ мын ӕй базонгӕ кодта мӕ фыд. Теты Сослан, стыр бузныг дӕн ӕз мӕ фыдӕн. Уымӕн ӕмӕ мӕн уыдис ахӕм равзӕрст сӕрды мидӕг кӕнын хъуамӕ уыдаид аивад равзӕрстаин. Кӕнног та военный хаххыл хъуамӕ ацыдаин. Ӕмӕ стӕй мӕ фыдимӕ ӕрбадтӕн ӕмӕ мӕм афтӕ ныхасаг ӕрцыдис ӕмӕ ӕрцыдыстӕм уымӕ, цӕмӕй аивад равзарон. Ӕмӕ йын стыр бузныг дӕн, мӕ фыды стыр бузныг дӕн. Дарддӕр мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕн стӕй аивад бауарзын кодтой шы скъоламӕ бацыдтӕн аивӕдты лицеймӕ уым дӕр. Уым бирӕ ахуыргӕнджытӕ уыдис. Гӕбӕраты Гемир Герасимович уыдис мӕ ахуыргӕнӕг, Шетион Майя дӕр уыдис мӕ ахуыргӕнӕг. Стӕй ӕрбацыдис Быценты Геннади ӕмӕ йӕ мойагимӕ Теиты Валяимӕ ӕмӕ уыдон уыдысты усы адӕм, кӕдонимӕ ӕз тынг бирӕ баззадтӕн. Стӕй ӕвӕццӕгӕн афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис аивад кафын ӕмӕ фарастӕм къласы паддзахадон цинмӕ мӕ къласагимӕ акодтой паддзахадон цинмӕ ӕмӕ сын стыр бузныг дӕн. Хуыбиаты Мӕирбег спорты хуызтӕй цӕмӕй уарзыс архайын? Мӕирбег кафын дӕр спорт у. Фӕлӕ иуылдӕр ӕз уынын ахӕм спорт каратэ. Нӕ, мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы. Фӕлӕ мын ныртӕккӕ, хъыгагӕн, уыцы рӕстӕг нӕй мӕ куыстытимӕ, цӕмӕй рӕстӕг дӕттон. Уымӕн ӕмӕ ӕз мӕ фыдмӕ дӕр сыдтӕн ӕмӕ йӕ бауарзтон. Рӕсугъд спорт у, дӕхи ссардзынӕ. Бирӕ адӕм дзы йӕхи ссардта. Ӕмӕ мӕнӕ фӕсивӕдӕн дӕр дзурын, кӕд уӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы уыцы спорт, уӕд табуафси, ам бирӕ хорз ахуыргӕнджытӕ ис, басыд, уый у пайда алы адӕймагӕн дӕр, цӕмӕй йӕ нӕниздзинад дӕр дзы исыс ӕмӕ дзы мидис дӕр исыс сӕрдӕй. Спорт дӕр тынг зын у. Ӕмӕ ӕз афтӕ ӕмбарын, ӕмӕ спорт ӕмӕ аивад кӕрӕдзимӕ тынг ӕввахс сты. Бӕззаты Алана, дӕ куысты мидӕг дӕ цы разӕнгард кӕны ӕмӕ Дзиуы тынгдӕр цы уарзыс? Алана, ӕз афтӕ ӕмбарын, ӕмӕ дӕ куыст куы нӕ уарзай, уӕд дын ницы рауайдзӕнис. Ӕз уарзын мӕ куыст, фӕсивӕдимӕ кусын. Афтӕ дӕр вӕййын байдауы хатт мӕ дӕгӕнимӕ мӕсты дӕр ракӕной, стӕй дӕхимӕ афтӕ ӕркӕсай, ахъуыды кӕнай, ацы професси цӕмӕн равзӕрстон, фӕлӕ стӕй уӕддӕр ӕмӕ уӕддӕр куыннӕ бафӕразай ӕмӕ уыцы уарзондзинад куыннӕ дӕ рамбула мидӕгӕй, хъуамӕ дӕ рамбула уарзондзинад, уӕд дын ницы рауайдзӕн дӕ куысты мидӕг, алы куыст дӕр афтӕ у. Ӕмӕ ӕз афтӕ нымайын, ӕмӕ сывӕллон дӕм куы кӕса, кӕмӕн ахуыр кӕныс, се нахуыр кӕныс, уый дӕм куы кӕса мӕ куы нкъара мӕ куы ӕмбара, цы уарзондзинадӕй нӕй дӕттыс зонындзинӕдтӕ, уӕд ӕз афтӕ нымайын, ӕмӕ цыфӕнды зын куы нӕ куы уай, уӕддӕр дӕм сӕвджын ис, цыфӕнды хӕлӕм куы цыфӕнды хыл дӕр ӕм куы кӕнай, уӕддӕр йӕ зӕрдӕмӕ сӕвджын ис уыцы хыл. Уымӕн мӕ ӕмбары ӕмӕ нӕй журыс пайдамӕ. Плиты Алан, де стырдӕр бӕллиц у, кӕцы дын нӕма сӕххӕст? Нӕ зонын, Алан, куыд мын сӕххӕст уыдзӕн, кӕд мын сӕххӕст уыдзӕн, фӕлӕ мӕнӕн мӕ бӕллиц у, цӕмӕй Ӕгас дуне иу хатт иуӕлимӕ кафой симд. Нӕхи ирон кафт симд. Уымӕн ӕмӕ иуылдӕр ӕзонджы цыд Нарты кадджытӕ нӕ, ӕмӕ Нартӕ иу симд куы кафыдысты, уӕд-иу къӕзӕх, къӕзӕхы алыварс, ахъуыды ма кӕ, кӕйас у къӕзӕх, нӕ, ӕмӕ-иу къӕзӕхы алыварс сӕ кӕрӕдзийыл ныххӕсыдысты ӕмӕ-иу симд кафыдысты, афтӕ бирӕ уыдысты. Ӕмӕ нӕ цы хъыгдары, цӕмӕй афтӕ зӕгъӕм, цӕмӕй нӕхъӕн дуне симд иу хатт акафа. Уый тыххӕн ууыл кусын хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн уыцы бӕллиц у, мон у, ӕвӕццӕгӕн, кӕсы мӕ гӕнимӕ саугӕ дӕр ма бакӕнӕм, фӕлӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй цы ран уӕм, уым симд кафой. Францийӕ, Английӕ, алы ран дӕр ирӕттӕ ссыдысты, уым хъуамӕ уыцы зӕххыл симд кафт ӕрцӕуа, ирондзинад чи уа, алы ран дӕр. Ме сӕмӕй иннӕ нациты дӕр акафун. Ӕз афтӕ нымайын. Уымӕн ӕмӕ симды мин ис алы хатт дӕр у адӕмы баиу кӕнын. Ӕппӕты цъусдӕр симдизгӕн акафын аст пъарӕ, ома 16 адӕймагӕн, нӕ? Ӕмӕ ӕппӕты фылдӕр та базон-базон сасоджен ис. Нымӕцӕн нӕй. Сас фылдӕр уыйас хуыздӕр. Ӕви у мӕнӕн мӕ бӕллиц? Хуыбиаты Анна. Авторитет дын чи у ӕмӕ цӕмӕн? Анна иу адӕймаг авторитет адӕймагӕн нӕ вӕййы. Уыдон сты тынг бирӕ. Сӕрды мидӕг, мӕнӕ сӕрды мидӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг сты авторитет ныййарджытӕ, схъомылгӕнӕг. Уымӕн ӕмӕ сывӕллон куы райгуыры, уӕд нӕма фенын байдауы йӕ мад, йӕ фыды. Ӕмӕ сӕм кӕсы, ӕмӕ йӕ мадмӕ йӕ фыд саразынц, гыццыл сывӕллон дӕр сӕ фӕстӕ уый аразы. Мӕнӕн авторитет сӕрды мидӕг сты, мӕнӕн фыццаджыдӕр мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд. Мад мӕ мӕ фыдӕй дарддӕр ис мын ӕфсымӕртӕ, ис мын хотӕ дӕр мын ис, сӕ зӕрӕмонтӕ бирӕ. Ӕмӕ йӕ ӕз афтӕ зӕгъджынӕн, ахуыргӕнӕг сӕрды мидӕг гӕнимӕ гыццыл сывӕллон дӕр уа. Ӕмӕ дын мӕнӕ афтӕ кӕсыс, мӕ сӕрды мидӕг гӕнӕнимӕ ахӕм цыдӕр усы сывӕллон сараза, ӕмӕ дын йӕ ми ысуа дӕуӕн куыд авторитет ними. Ӕмӕ дӕ зӕрдӕ ӕмӕ дӕ сӕры баззайа ӕмӕ дзы пайда кӕнай уыцы хъуыддагӕй. Ӕмӕ уый дӕр авторитет у. Фӕлӕ мӕн афтӕ зӕгъджынӕн, мӕнӕ мӕ професси авторитет мын чи у, уый фыццаджыдӕр зӕгъджынӕн Шавлухта Мес Мухтарович. Кӕсы у тынг зындгонд адӕймаг, тынг тыхджын адӕймаг алцӕмӕй дӕр. Ӕгъдауӕй, кадӕй, зонындзинӕдтӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сты иннӕ адӕм дӕр, Быценты Геннади дӕр. Уый авторитетный дӕр мын у. Фунджоз из Москвы кӕм фӕчахуыр кодтон, шы ахуырдоны фӕчахуыр кодтон. ГИТИС-ы уыды усы фӕсивӕд, усы адӕм, чи мыхуыр кодта профессортӕ, уыдон дӕр мын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сты авторитетный, уымӕн ӕмӕ уыдон мын радтой тынг бирӕ зонындзинӕдтӕ, уымӕн ӕмӕ уыдон куы нӕ уыдаиккой, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕз ахӕм Ацӕмӕз нӕ уыдаин. Ӕндӕрхуызон чи зоны уыдаид. Авторитет дӕхуыдтӕг ӕвзарыс, дӕуӕн чи уыджынис. Гыццыл сывӕллонӕй стыр адӕймагмӕ дӕ мадмӕ дӕ фыд фыццаг авторитеттӕ сты. Сетӕ дарддӕр газ дуне, ӕз афтӕ нымайын. Джиоты Диана, дӕ ансамблы артисттӕ иууыл тынгдӕр кафт уарзынц ӕххӕст кӕнын? Симд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ хӕххон кафт. Ау дыууӕ кафты тынг уарзынц мӕнӕн мӕ артисттӕ, мӕ ансамблы. Нӕлгоймаг цахӕм миниуджытӕй хъуамӕ ӕххӕст? Ӕз афтӕ ӕмбарын, мӕ хъуамӕ уой фыццаджыдӕр патриот, дӕ райгуырӕн бӕстӕ хъуамӕ уарзай, де взаг зонай, дӕ аивад зонай ӕмӕ дӕ ныхасы лӕг уай. Тынг зын у афтӕ сӕрын, фӕлӕ хъуамӕ аразгӕ дӕр кӕнай ӕмӕ фӕлваргӕ дӕр кӕнай. Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын, Георги. Цы ӕвзӕгтӕ зоныс ӕмӕ ма дӕ цы ӕвзагыл фӕндид сахуыр кӕнын? Ирын афтӕ нӕй гӕнӕн зӕгъӕн, ӕмӕ фидарӕй мӕхи мадӕлон ӕвзаг зонын, фӕлӕ фӕлварын, цӕмӕй тынг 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 мокъолӕх кӕнын, афтӕ зӕгъӕм. Мӕ мадӕлон ӕвзаг уырыссаг ӕвзаг дӕр зонын. Гыццыл англисаг ӕвзаг дӕр зонын. Иууыл хуыздӕр дӕ чи зоны? Иууыл хуыздӕр мӕ чи хъуамӕ зона? Мӕ бинонтӕ. Фыццаджыдӕр мӕ мад, мӕ фыд, мӕ мойаг, мӕ гыццыл лӕппу, ме фсымӕртӕ, мӕ хотӕ, ӕмӕ стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ме мбӕлттӕ. Иууыл хуыздӕр хъуамӕ нӕуи дӕхуыдтӕг дӕхи хъуамӕ зоной. Дӕхи куы зоной, уӕд дӕ иннӕтӕ дӕр афтӕ уынджысты ӕмӕ демӕ афтӕ ныхас дӕр кӕнджысты ӕмӕ сайгӕ дӕр кӕнджысты. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Дӕ студентон царды бонтӕ иуыл тынгдӕр цы ӕрымысыс? Тасдзинад. Мӕскуымӕ куы ныццыдтӕн, уӕд ӕз усы горӕтӕй тынг фӕтарстӕн. Зӕгъын, ӕз ам куыд хъуамӕ бафӕразон. Фӕлӕ стӕй, ӕвӕццӕгӕн, дыууӕртӕм ӕрӕсыдис ӕмӕ дарддӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Студент куы уыдтӕн, уӕд мӕ ахуыр, ахуыр кӕм уыдис, уырдӕм-иу куы бацыдтӕн, уӕд-иу мӕ стӕй сӕг асдӕр ферох ис, уымӕн ӕмӕ ахӕм адӕм уыдис ӕмӕ нӕ ӕнкъардтай, кӕм дӕ. Уым ис аивад ӕмӕ дӕ ӕндӕр дарддӕр ницы дӕ ӕндавы. Афтиддӕр дӕ куыст, афтиддӕр дӕ ахуыр. Ӕз дзы хъуыды кӕнын ахуыр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ зӕгъӕм, къӕбӕда дӕр уым нӕ кодтам, нӕй дын гӕнӕн. Фӕлӕ улӕфт бонтӕ дӕр нын уыдис ӕмӕ ме мбӕлттимӕ Мӕскуыйы дӕр улӕфгӕ дӕр бакодтам. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй мӕм радтой ахӕм фарста, фӕлӕ ӕз Мӕскуыйӕ мын ис ахӕм ахӕм рӕстӕг ӕрвыстытӕ нӕй мӕ алы хатт дӕр сты мӕ зӕрдӕйыл. Дӕ ном дыл чи сӕвӕрдта ӕмӕ дын цы нысан кӕны? Мӕ ном мыл сӕвӕрдта мӕ фыд. Ирын иуылдӕр Нарты кадджытӕ зонут. Нарт Ацӕмӕз, уый иу уадындзыл сагъта ӕмӕ-иу ӕм алырдыги сырдтӕ ӕрбатымбыл сты ӕмӕ-иу ӕм хъуыстой. Сӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг ссыдис йӕ уадындзы сагъд. Ӕмӕ ӕз уадындзыл нӕ сӕгъдын, фӕлӕ кафгӕ гыццыл кӕнын. Ӕмӕ аивад равзӕрстон ӕз дӕр. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ ном, мӕнӕн мӕ ном сӕвӕрдта мӕ фыд Ацӕмӕз. Нарты кадджытӕ йӕ систа Ацӕмӕз. Цахӕм музыкалон инструментыл зоныс цӕгъдын? Иу дӕр нӕ, фӕлӕ фӕлварын пианинойыл фӕлварын цӕмӕй сахуыр уон. Дӕ куыст иннӕ хореографтӕй цӕмӕй хицӕн кӕны? Уый ирын ӕзӕй афтӕ зӕгъджынӕн, Альбина. Мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн уымӕй хицӕн кӕны ӕмӕ ӕз алыхатт дӕр фӕлварын, цӕмӕй кафт алыхатт дӕр уа, куыд ӕй зӕгъон, цӕмӕй алыхатт дӕр уа уд, куыд, ома сюжетном линия. Сюжетчы цӕмӕй алыхатт дӕр уа, цӕмӕй зритель куы кӕса кафтмӕ, уӕд ӕй фӕрса ӕмӕ йӕ ӕмбара, кафт, зӕгъгӕ, лӕппу уырдӕм цӕмӕн ацыди, чызг уырдӕм цӕмӕн ацыдис, уый тыххӕй. Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕты хуыздӕр дзуапп ма уый уыдзӕнис, ӕмӕ йӕ адӕмӕй хъуамӕ зӕгъой, мӕнӕн цӕмӕн хицӕн кӕны, мӕнмӕ цӕмӕн цӕуынц. Хореографӕй дарддӕр ма дӕхицӕн куыстӕ уыныс? Ницы. Ницы куыст, уымӕ. Мӕ сӕрдыл сбастон мӕ мын ӕндӕр куыст нӕй. Ӕвӕццӕгӕн, исты разӕнмӕ куы бацӕуон, уӕд алцыдӕр фехалдзынӕн. Афтиддӕр зонын мӕ куыст. Иуыл фылдӕр цӕйнаг уарзыс? Иуыл фылдӕр ӕз уарзын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон кӕрдзынтӕ, хӕбизын. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уарзын ма, уарзын ма хъӕдуртӕ дӕр тынг бирӕ. Бирӕ, бирӕ сӕ нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ цыдӕриддӕр джизӕимӕ баст у, уыдон уарзын. Дӕхуыдтӕг фӕцӕттӕ кӕныс хӕринаг? Фӕстаг фондз азы нӕй. Ой, сараздзынӕн хӕринаг, фӕлӕ мӕн ус и. Ссӕмӕн аразын хӕринаг. Зӕгъӕм, дӕ хӕринаг аразын бахъуыд, уӕд иуыл фылдӕр цы хӕринаг уарзыс саразын? Уый, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй уыдзӕнис сасхормагджынӕн. Фӕлӕ хъӕрхуыпп мӕ бон у мӕ саразун. Ныры фӕсивӕдӕн махӕн дӕ фӕндиӕгтӕ. Уыцы фӕндиаг уын зӕгъджынӕн, уарзут уӕ райгуырӕн бӕстӕ. Алцыдӕр аразут уый тыххӕн, цӕмӕй нӕ Ирыстон, нӕ Ирыстон размӕ цӕуа. Уымӕн ӕмӕ алы адӕймаг дӕр махӕн у сыгъзӕрин. Уымӕн ӕмӕ мах тынг цъус стӕм. Мах алы адӕймагӕн дӕр ис ахӕм нысаниуӕг, ӕмбарут ӕй? Ӕмӕ алчидӕр уӕ хъуамӕ хъуыды кӕна алы хъуыддагы дӕр, кӕцы хъуыддагмӕ сымах бахизат, уым хъуамӕ уат фыццӕгтӕ. Бамбӕрстат мӕ? Алы хатт дӕр ут фыццӕгтӕ, алы хъуыддагы дӕр. Ӕвзӕрдзинады нӕй, хорздзинады, спортӕн, аивады, зонындзинӕдты, алцӕмӕй дӕр. Ӕви у мӕнӕн сымахӕн мӕ фӕнд, цӕмӕй хорздзинады фыццаг уат, цӕмӕй базоной, ас адӕймаг чи у, ас адӕймаг у ирон адӕймаг. Дӕлӕмӕ куыд, куыд диссаджы адӕймаг у, нӕ куыд тыхджын адӕймаг у. Ӕви мӕнӕн мӕ фӕнд. Се хъуыддаг равзӕрстат, уыцы хъуыддаг ут фыццаг, ӕмӕ нӕ гыццыл Ирыстоны размӕ кӕнут. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ дзӕбӕх ут, нӕниз ут. Мӕ зӕрдӕмӕ ӕппӕт тынг фӕцыди Ацӕмӕз Сосланович ирон аивад тынг кӕй уарзы ӕмӕ ирон аивады хӕст кӕй у. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц ахӕм алӕвӕрдтӕ. Стыр бузныг уын зӕгъын.